Tere õhtus, sõbrad, on neljapäev, 19. oktoober, eetris Tallinna uudised. Homme õhtul kell 19 avatakse uuenenud tänavat tänavafestivaliga, kus astuvad üles Stefan, Vivimar Trio ning tantsustuudio Moodus Swing-tantsijad. Vaatamata majanduslangusele on tänavu Tallinnas laekunud üksikisiku tulumaksu 20 miljonit eurot oodatust rohkem. Vaatamata majanduslangusele on tänavu Tallinnas laekunud üksikisiku tulumaksu 20 miljonit eurot oodatust rohkem. Ent samal ajal nõuavad suured investeeringud nagu linnateatri arendus ja vanasadama trammide rajamine finantsvahendeid planeeritust ka rohkem. Tallinn koostas teise lisaeelarve. Tallinna linnavalitsus saatis volikogule kinnitamiseks tänavuse linnaeelarve teise lisaeelarve, mille maht kokku on 33 miljonit eurot. Tulude poole pealt on oodatust märkimisväärselt enam laekunud üksikisiku tulumaksu. Tööhõive on olnud oluliselt parem, kui me oleme siis selleks aastaks algselt planeerinud. Kuigi majanduslangus on meil juba olnud mitu kvartalit, siis tööjõuturg on meil sellele väga hästi vastu pidanud. Nii et seetõttu oleme saanud ka tulumaksu oluliselt rohkem kui esialgu planeeritud. Kohalike maksude laekumistes palju muudatusi ei ole. Veidi on suurenenud linnaasutuste omatulud. Näiteks teenisid veidi planeeritust rohkem tulu loomaed ja linnateater. Täiendavaid kulutusi on kavas teha 5,4 miljoni euro ulatuses. Sellest 140 000 eurot on plaanis suunata vene haridusasutuste eestikeelsele õppele ülemineku tegevusteks. Need on keelerende projektid nii koolidele kui ka lasteaedadele. Me oleme seda usku, et see töötab, sest et me pakume õpetajatele reaalset keelelist keskkonda. Siis on keeleäppide soetamine õpetajatele, ligi 700 õpetajat saavad neid keeleäppe ja ka e-õppevara soetamine praegustele vene õppekeelega koolidele. Täiendavad 2 miljonit eurot on planeeritud lumeäraveoks, juhul kui peaks tulema lumerohke talv ning seoses intresside kasvuga suurenesid linna finanskulud 2,7 miljonit eurot. Oodatust suuremaks kujunevad ka investeeringud. Nii linnateatri arendus kui ka Ülemiste terminali ja vanasadama vahelise trammitee rajamine nõuavad planeeritust oluliselt rohkem. Sinna kulub täiendavalt 10,8 miljonit eurot. Kui volikogu teise lisaeelarve kinnitab, on tänavuse Tallinna linnaeelarve üldmaht kokku 1,18 miljardit eurot. Eesti korterühistute liidu iga-aastane konkurs selgitab välja parimad ja tegusamad korterühistud üle Eesti. Sel aastal tuli Tallinnasse 3 auhinda, seal hulgas ka Eesti edukaim renoveerimisprojekt. Korterühistule Siili 21 aadressil kuuluvad 3 korrusmaja. Kogu kompleks on KredExi toel kapitaalselt uuendatud ja kõik on tehtud nii hästi, et korterühistu oli väärt selle aasta Eesti edukaima renoveerimisprojekti auhinda. Nagu tavaliselt ikka, eks ole maja välisfassaadi soojustamine. Me lisasime soojustagastusega keskse ventilatsioonisüsteemi, radiaatorite vahetus. Meil on siis nüüd 2-torusüsteem. Igaüks saab ise oma radiaatorit toas reguleerida. Uued aknad loomulikult, need toodi siis fassaadiga ühtsesse tasapinda. Tervikliku renoveerimise tulemusena liiguti E-energiaklassist energiaklassi B. Ka päikesepaneelid katusel toodavad majale nüüd elektrit. Kokkuhoid on elektriarvetelt umbes 100 eurot kuus. Uuendatud küttesüsteem ning kogu maja soojustamine on toonud kaasa ka madalamad küttearved. Kulud on vähenenud umbes poole võrra. Aga nüüd pidades silmas seda, et see soojustagastusega ventilatsioonisüsteem hakkas tööle meil alles sellel kevadel, siis tegelikult peaks see osa, mis me saame tagasi või hoiame kokku, veel suurem tulema. Tallinnasse tuli ka 2 eri auhinda ilusa koduümbruse kategoorias. Eri preemia Oaas keset linna pälvis korterühistu Koidu 118, kes on oma õuealale kujundanud miljööväärtusliku keskkonna. Eri preemia kaunis koduümbrus naabritega koostöös läks aga 2 korterühistule Mäepealse tänaval, kus on heas läbisaamises naabritega pandud kasvama 160 meetrine elupuhekk. Urmas Mardi sõnul oli selle aasta Eesti Korterühistute Liidu konkursil tase väga tugev. Ühistud on tublid.
nad tegelikult tahavad oma maju korda teha, nad saavad aru, et ei ole kuhugi põgeneda, oma omandiest tuleb hoolt kanda, nad korda teha, energiasäästlikuks muuta. Uuenenud tänavad avatakse liiklusele homme õhtul. Liiklusolukorda leevendab ka samaaegne Narva maante Jõe Pronksi ja Narva maante Laikma hobujaama ristmike avamine. Tänavate avamine toob kaasa mitmeid muudatusi kesklinna läbivate bussiliinide töös. Aga see pole veel kõik. Homme õhtul kell 19 avatakse uuenenud tänavad tänava festivaliga, kus astuvad üles Stefan, Viivimaa Trio ning tantsustuudio Moodus Swing tantsijad. Tondi raudtealuse läbisõidu ehitustööde tõttu katkeb sügisesel koolivaheajal 21. kuni 29. oktoobrini ajutiselt rongiliiklus Balti jaama ja Tondi vahelisel lõigul. Sel ajal pakub Tallinn Tondile viivatele ühistranspordiliinidel trammid number 3, 4 ja 6 ning buss number 23 kõigile reisijatele tasuta sõiduõigust. Sest Elroni läänesuuna rongide alg- ja lõpppeatus on siis ajutiselt Tondil. Rõõmu teeb, et hinnang ööbusside turvalisusele on väga kõrge. Seda kinnitasid ka bussijuhid, et kui päevaseid ja öiseid sõitjad üldse midagi eristab, siis on selleks öiste sõitjate hea tujulisus. Uuringud on ka näidanud, et ööbussi teenuse järele on nõudlus olemas. Tallinna ööbusside pilootprojekt jätkub vähemalt kuni selle aasta lõpuni, kuid alates 1. novembrist kohandatakse väljumispäevi ja kellaaegu vastavalt sellele, millal on teenuse kasutajaid olnud kõige rohkem. Uuendatud Järvekeskus jätkab kasvamist. Aasta jooksul korraldatakse arhitektuuri konkurs leidmaks visioon, kuidas kõrghoonestust juurde ehitada. Järvekeskuse uus nägu esialgsel pilgul endisest väga ei erine. Siiski on uuendatud nii sisu kui välimust. Näiteks eskalaatorid, mis on paigutatud mõlemasse hoone poolde. Küll aga on andnud ehitamise aeg tunda ostjate hulgas. Täna me oleme oma külastatavus näitajatelt allpool, aga veel kord, et meil on see näitaja väga kõvasti nii-öelda mõjutatud ikkagi ehitustegevusest. Meie suurim ankur oli enda kaupluse ümber ehitustöödeks kinni 2 kuud, et see kindlasti mõjutab meie tulemust. Samas on Järvekeskusel suured plaanid arendada oma ala edasi. Suurel maa-alal on teemaplaneeringu järgi võimalik ehitada kõrghoonestus ehk kuni 13 korruselised majad. Missugune see välja hakkab nägema, seda peaks selgitama arhitektuurikonkurs. Absoluutne brutopind on cirka 317 000 ruutmeetrit ja ütleme, erinevate funktsioonidega kaubandus, hotellid, meelelahutus, kinod, lasteaiad. Sellise ja elukondlik, siis selle hoonestuse maht on kuskil 250 000 ruutmeetrit. Kui kõik läheb kavakohaselt, võib Järvekeskus tundmatuseni muutuda juba 15 aasta pärast. Humus on avatud näitus Konrad Mägi lähivaates, kus avatakse Eesti kunstiklassiku teoseid uue nurga alt. Nimelt on Konrad Mägi maalide kõrval eksponeeritud ka nende aluskihid, mida palja silmaga ei märka. Kumu näitus Konrad Mägi lähivaates võtab algosadeks Konrad Mägi maalid ning uurib maalikunstniku tehnikat ja käekirja. Veneetsia on kunstniku teos, mille pealiskihi alt on röntgenfotograafia abil paljastunud hoopis teine maal. Ühe tundmatu daami portree. Tõepoolest see oli üllatus, kuna alati on minu kolleegid, konservaatorid ja teised koguhoidjad kahtlustanud ja spekuleerinud, et tõepoolest Mägi maalis oma maale üle, aga mul ei tulnud seda röntgenis seni kunagi välja, kuni lõpuks tuli. Ka maali varemed Kapril pealiskihjalt tuleb välja pisut teise kompositsiooniga teos ning Lõuna-Eesti motiividel maastik on samuti olnud teissugune. Miks aga Mägi oma töid üle maalis? Et eks see kõik peitub taaskord tema iseloomus, tema temperamendis, et ta
ei olnud võib-olla kunagi rahul oma töödega ning isegi kui teos seisis paar aastat tema ateljee nurgas, siis tal võis peas mingi nõksatus lõpuks käia ning te otsustas üks päev üle maalida selle. Näituse kuraator Daria Angonrad Mägi maale uurinud ka infrapuna, ultraviolett ja külgvalguse käes. Nii on kinnitus saanud ka Konrad Mägi armastus luksuslike värvipigmentide vastu. Kohe silma paistavad sellised neoonroosad värvi, mis siis maali peal on vaevu märgatav, sellised purpur väiksed aktsendid ja mina oletan, et tegemist on kalli ajaloolise krapplakiga. Näitus ühe Eesti suurima maalikunstniku töödest ja tehnikatest jääb Kumus avatuks aprillikuuni. Kas teadsite, et oktoober on ka hõimukuu ja seda on tähistatud juba alates 1928. aastast? Hõimupäevaks peetakse oktoobrikuu kolmanda nädala laupäeva, kuid sündmusi leiab aset tegelikult kogu kuu vältel. Milliseid sündmusi Tallinnas veel oodata, kohe saame selgust. Selle aasta hõimupäevade teema on julgus, mis viitab keerulistele aegadele ja julgusele endaks jääda. Sündmuste sari Tallinnas toob kokku soome-ugri muusikuid, kunstnike, kirjarahvast, teadlasi ja moodi. Reedel 20. oktoobril kell 18 algab õpetajate majas moevaatemäng Kajad, kus esitletakse soome-ugri pärandist inspireeritud rõivaid. Meil on nii Karjalast tulnud komplekte Soomest, Ungarist, muidugi Eestist, Ingerimaalt, Marimaalt, Murtiast. Meil on siin erinevad lood. Et siin sellised linnu sümboolika, mis on soome-ugri pärimuses hästi oluline ja siin natukene siis referentse Sõrvese äärele näiteks Eestist. Aga siin üks huvitav tegelane hoopis Ungarist, kus sellises sõlmimise tehnikas on loodud tekstuur, mis siis teiselt poolt moodustub selleks arhailise kirja. Siia on pandud kirja siis ungari keeles, et unt lamba nahas. Peale moevaatemängu saab õpetajate majas 20. oktoobril nautida ka muusikalist etteastet Ungarist. Hõimukuu raames leiab Tallinnas aga veel teisigi üritusi aset. 25. oktoobril toimub filmiõhtu Artises, 27. oktoobril on erinevate tubade klubis Soome-Ugri klubiöö ning 28. oktoobril hõimurahvaste klassikakontsert Hopneri majas. Rohkem infot sündmuste kohta leiab Fenno-Ugria koduleheküljelt. Täna õhtuks on oodata talviseid ilmaolusid, mis muudavad teed järsult jäiseks ja libedaks, aga homme lubatakse juba 7 graadi sooja. Vaatame otsa ka Tallinna ilmaprognoosile. Öösel vastu reedet pilves ilm, ajuti sajab lörts ja vihma, puhub kirde ja idatuul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel -1 kuni +1 kraadi. Päeval võib sadada lörts ja vihma, puhub kirde ja idatuul puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +3 kuni +5 kraadi. Öösel ja hommikul võivad teed olla kohati libedad. Öösel vastu laupäeva on vahelduva pilvisusega ilm, enne keskööd võib sadada lörtsi. Puhub kirde ja idatuul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel -2 kuni +1 kraadi. Päeval sajuta ilm puhub idatuul 6 kuni 11, puhanguti kuni 16 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2 kuni +4 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on pilves ilm, keskööpaiku hakkab sadama lörtsi ja vihma. Puhub ida- ja kagutuul puhanguti kuni 16 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +1 kuni +3 kraadi. Päeval pilves ilm sajab vihma, puhub nõrk idakaare tuul. Õhutemperatuur reedel +4 kuni +6 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!